Ma meilleure amie m'a tué le jour de mon mariage, le jour le plus heureux de ma vie s'est transformé en cauchemar. Je porte une robe blanche. Je souriais devant tous ceux que j'aime. Mais ce que je ne savais pas, c'est que ma propre meilleure amie allait me faire. Il était une fois, dans une grande ville africaine, deux meilleures amies inséparables, Ormelie et Fia. Elles avaient grandi comme deux sœurs. Elles partageaient tout, leurs secrets, leurs rêves et leurs peurs. Mais Ormelie avait un amour qu'elle gardait au fond du cœur, Patrick, son fiancé. Il était parti en Europe pour chercher une meilleure vie, promettant de revenir la chercher. 1 an, 2 ans, 5 ans, cette longue année était passée. Sans retour. Sans message. Seulement une promesse. Tout le monde lui disait qu'il ne reviendrait jamais. Sauf elle. Elle croyait en sa promesse. Pourtant, Ormelie continuait d'y croire. Mais Fia, elle, répétait sans cesse. « Ma sœur, il ne reviendra plus. Tu as trop de prétendants. Ouvre les yeux. » Mais Ormelie répondait toujours avec douceur. « Non, Fia. Il m'a juré qu'il reviendrait. Je dois l'attendre. » Un matin, alors qu'elle aidait sa mère aux tâches ménagères, quelqu'un frappa à la porte. Un simple bruit. Mais qui allait changer toute sa vie. Mais quand elle ouvre, son cœur s'arrête. Patrick était là. En chair et en os. Debout devant elle, elle se mit à crier, trembler, les larmes aux yeux. « Patrick, c'est toi. Mon Dieu. Tu es revenu. » Je n'y crois pas à mes yeux. Il était revenu avec des cadeaux, un sourire et surtout son amour intact. Les larmes coulèrent. Les deux s'enlacèrent. L'amour n'avait pas disparu. Il avait survécu au temps. Quelques jours plus tard, Patrick revient avec sa famille. La dot fut versée. La date du mariage fut fixée. Le quartier entier vibrait de joie. On parlait d'un amour rare, un amour qui avait attendu 7 ans. Mais pendant ce temps, Fia n'était pas là, elle était chez son sugar daddy, loin de tout. À son retour, elle apprit la nouvelle. Elle se rendit chez Ormelie, furieuse, et dit « Donc toi, tu voulais te marier sans me prévenir ?» Ormelie, surprise, répondit Fia, « Je t'ai envoyé des messages, mais tu n'as jamais répondu. » Le cœur de Fia se fissure. Mais son cœur était rempli de haine. Elle murmura dans son coin, et dit « Donc, elle va vraiment partir en Europe, elle va me laisser ici seule. » La jalousie, celle qui détruit tout, vint s'installer dans son cœur. Le jour du mariage. Enfin le grand jour est arrivé. Ormelie était magnifique dans sa robe blanche qui brillait sous la lumière. Son sourire illuminait toute la salle. Et Fia? Elle était là. Elle riait. Elle dansait. Elle aidait. Comme une vraie meilleure amie. Mais derrière ce sourire se cachait une décision terrible. Pendant que tout le monde était occupé, Fia s'éclipsa discrètement. Elle s'approche de la table des boissons. Elle prend la bouteille destinée à Ormelie. Regarde autour d'elle, mais personne ne la remarque, alors elle sort un petit flacon, et verse quelque chose dans la bouteille destinée à Ormelie quelques minutes plus tard. Ormelie, heureuse, fatiguée, prit la bouteille et but, le sourire encore sur son visage. Mais juste quelques secondes plus tard, son corps se figea. Ses mains tremblaient. Et elle s'écroula au sol. Un coup le chaos s'installe, dans la salle, la musique s'arrête. Les cris éclatèrent dans toute la salle. Ormelie. Ormelie. Tout le monde criait, quelqu'un appelle une ambulance, les invités couraient. Sa mère pleurait. Patrick criait son nom. On l'emmena en urgence à l'hôpital. Des heures d'attente. Des prières. Des larmes. Puis le médecin sortit. Silencieux. Le regard brisé. Je suis désolé, nous avons tout fait mais elle est partie. Le monde s'effondra. Ce jour qui devait être le plus beau devient le plus douloureux. La vérité cachée de Fia? Elle pleurait avec les autres. Elle criait. Elle jouait son rôle. Mais au fond d'elle il n'y avait pas de tristesse. Seulement une chose, la peur d'être découverte. Car elle savait que la vérité finit toujours par sortir. Dans la vie parfois nos ennemis ne sont pas toujours ceux qui nous détestent ouvertement. Parfois ce sont ceux qui te sourient qui t'appellent meilleur ami, mais qui te détruisent en silence.